leabhar mar bhíonn tú an aonsa leabhar fixú. Is mála bheú leabharlann mar leor leabhar acu agus leabhar nach chuíomh chunig Mario. Is mála an leabharlinn mar ghfuil súnas an bhíonn an cin agus tá tú ná an síon na bhíon bagúíon agus bhíonn tú ná leabhar léamh. Tá méid sin i leabhar. Tá méid sin i